Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Саранск имҩаԥысит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыци Ареспублика Мордовиа ахада Владимир Волкови реиԥылара. Владимир Волков далацәажәеит аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа ареспублика аекономикатәи асоциалтәи ԥсҭазаара аҿиашьа. Иҳәеит 80% анаплакқәа рмыругақәа шыԥсаху, ақыҭанхамҩа аҿиара бзиа шамоу. Сарансктәи ауниверситет аҟны 20 нызқьҩык астудентцәа аҵара шырҵо, урҭ рахьтә атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытәи хә-нызқьҩык. Беслан Барцыц иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Владимир Волков иҟаиҵаз ааԥхьаразы. Иҳәеит Аԥснытәи аделегациа анаплакқәа жәпакы ишырҭааз. Иазгәеиҭеит араатәи аалыҵ Аԥсны ахархәаразы ишыманшәалоу. Аԥсны аԥыза-министр ажәалагала ҟаиҵеит ҳареспубликеи Мордовиеи рхәаахәҭра аглыхратә палатақәа рекономикатә усеицуразы аусутә гәыԥ аԥҵазарц. Аԥсны ақьырсиан иашахаҵаратә уахәамақәа даҽакы аусура иалагеит. Арҭ амшқәа рзы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс акыр шықәсқәа рышьҭахь Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥган Аҟәа араион Ԥсҳәы ақыҭан. Шәахәаԥш ашьха қыҭа аҟнытә Алина Кәартааԥҳаи Асҭамыр Гәажәбеи ранҵамҭа. Иԥшьоу Иоанн иуахәама Ԥсҳәы ақыҭа аартра асимволтә ҵакы амоуп ҳазшаз иан Мариа лиира мшы иахьақәшәаз. Ауахәама ргылоуп мҿыла мацара, актқәа зегьы еиҿартәоуп, ирыкәыршоуп ашаха урҭ рырӷәӷәаразы. Иазгәаҭатәуп аргылара аҵәымӷ шалам. 10 шықәса иазыԥшын аҭыԥантәи ауааԥсыреи еиҳаракгьы ауахәама аргылара абжьызгаз Наталиа Гержовеи ргәахәтәы наӡарц. 10 шықәса раԥхьа аб Басариан Аԥлиа иԥшьахьан аргылара иахьалагаз аҭыԥ. Ауахәама аартра амш иара дзалахәымхеит. Ҿыц иргылаз ауахәама рыԥшьеит аб Игнати аб Василиски. Уи ашьҭахь дара Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥыргеит. Амҩа иқәланы ишнеиуаз, қыҭак иналагылт, араҟа Марфа ҳәа изыԥхьауаз ԥҳәыск лыҩны длыдылкылт. Иҳаԥшьеит иахьа аб Василиски сареи, убри азыҳәан ҳара даара иџьашьахәуп иахьатәи амш. Ари Ԥсҳәы иҟаӡамызт ауахәамақәа дуӡӡақәа, ари зеиԥш ишыжәбо еиԥш, иҟаӡамызт. Ԥсҳәы ақыҭа аҭоурых ҵак дуӡӡа амоуп. Ара жәытәнатә аахыс аԥсуаа нхон, ара аԥсуаа ирыхьчон, аԥсуаа жәлар ақәылацәа ианрықәлалак, ара рҽырыхьчон аԥсуа жәлар, ара аҭыԥ ԥшьоуп. Ари амаҟә-маврақәа даара иӷәӷәаны иахысхьеит ақыҭа. Ауахәама аартра аҽны ауаа рыла иҭәын. Арахь иаауан ақыҭа ахы аҵыхәеи рҟынтә. Иаауан рқыҭаҟны раԥхьаӡа акәны иҟалаз ахҭыс рыблала ирбаразы, иадыркырц ацәашьқәа, Анцәа иҳәарц аԥсҭазаара бзиа аҟаларазы. Ԥсҳәы ақыҭа ԥхьаӡоуп ҳазшаз изааигәоу ҭыԥны, ирҳәоит араҟа ауаҩы игәазыҳәарақәа зегьы наӡоит ҳәа. Даара ҳазгәырӷьоит, егьа амш ҳазгәырӷьоит, иаҳҭахуп абас еиԥш ауахәамақәа зехьынџьара, қыҭас, Аԥсынтәылак иахьынӡанаӡааӡо, қыҭас, асҟак идумзаргьы ауахәамақәа иԥшӡаны игылазар, убри ҳдоуҳатә ԥсҭазаара иаҳа иахәоит, ҳаԥсҭазаара, ажәлар аидкылара роурц, еиднакыларц азы Анцәа ҳиҳәалоит. Ари аҭыԥ адоуҳатә мчы амоуп, аҭыԥантәи ауааԥсыра агәра ргоит рыԥсы аҿыхразы, урҭ рыгхақәа рырҽеиразы Анцәа иҳәалар, уи ҳазшаз иҟынӡа ишынаӡо. Алина Кәартааԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 23 шықәса раԥхьа уажәааны Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа ажәларақәа ишырҿыц ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагыланы. Сентиабр 23, 1993 шықәса рзы Мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа рнапахьы иааргеит 16-тәи абжьаратә школи апартиа Аҟәатәи араионтә комитети рхыбрақәа. Иара убасгьы аҩбатәи аполиклиникеи акондитертә фабрикеи агазтә аппаратурақәа рнаплаки Аҟәатәи еимадара станциеи. Анаҩс аԥсуаа рҽагәылархалеит Аҟәа ажәытә ҳабла, иҭадырцәит азеиԥш нхарҭа. Уи аҽны ахы иақәиҭтәын Аҟәатәи ашьха. Мрагыларахьтәи афронт аҟны 6000-ҩык иҟаз Қырҭтәыла архәҭақәа аихақәылҵтәы техникеи абзарбзанқәеи рыманы рҽазыршәеит Очамчыра аганахьала Аҟәаҟа адәықәлара. Дара ирҿагылеит аԥсуаа. Аибашьра ӷәӷәа цон Тамшь, ануаа рхәы Кындыӷ. Аха ақырҭқәа ирылымшеит аԥсуаа Мрагыларахьтәи афронт аҟны рхырӷәӷәарҭақәа ргара. Дара рыхьчон Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Сентиабр 27 рзы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иӡыргахоит апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахԥатәи аҵыхәтәантәи ахәҭа. Ахәаԥшцәа ирыдгалахоит ах-хәҭак рҟынтә зегь реиҳа бзиа еицырбаны иҟалаз ашәақәа рыла ишьақәгылоу аконцерт. Анаҩс идырбахоит сынтәа ҿыцны иҭырхыз афильм ахԥатәи ахәҭа. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Ихыркәшоуп апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахԥатәи амузыкатә фольклортә хәҭа. Афильм ҭыхуп, амонтаж азуп, аӡыргара мҩаԥысран иҟоуп Аҟәа ахақәиҭра амш аҽны, абраҟа амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы. Апроект ахԥатәи ахәҭа ахәаԥшцәа идырбахаанӡа еиҿкаахоит аконцерт, шьҭа зегьы бзиа еицырбаны иҟалаз ашәақәа рыла. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟнытә аӡыргара мҩаԥысран иахьыҟоу аҭыԥ аҟынӡа иргылахоит аибашьцәа рхаҿсахьақәа зныло абаннерқәа. Урҭ дырлашалоит аруаа, аибашьра агәалашәара хашҭша шақәым азыршаҳаҭуа, иҿымцәаауа амца кны. Афильм иаарту адәаҿы ахәаԥшцәа идырбахоит амш зеиԥшразаалакгьы. Ианеибашьуазгьы ақәа ауан, аҵаа ыҟан, аха еибашьуан, убри азыҳәан ақәа анауагьы аҭыхрақәа анаҳкылаӡомызт, убри азыҳәан сгәы иаанагоит, уи усгьы иҳахьхьеит, ақәыршҩы ыҟан аҩбатәи ахәҭа анӡыраҳгоз, аха ажәлар абра ршьапы иқәгыланы иахәаԥшуан, иахәаԥшаанӡа аӡәгьы дықәҵны дымцаӡеит. Ари ԥсҭынхоуп, ари ажәлар зегьы иртәуп. Афильм автор Емма Хәаџьаа апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аԥҵара иара аԥсҭазаара ахаҭа илыҵанаҳәеит. Аибашьра анҵамҭақәа рнаҩс лассы-лассы иҭалыҩуан ашәақәа. Шьоукы урҭ мыцхәны ианырыԥхьаӡозгьы ыҟан, лҳәоит лара. Аха ашәа иамоуп иаразнак иузгәамҭо амч ду, ахатә доуҳа, азгәалҭоит Емма Хәаџьаа. Еиҳарак илзааигәоу апроект аҵыхәтәантәи ахԥатәи ахәҭа иалалаз ашәақәа роуп. Уажәы ахԥатәи ахәҭаҿы иҟалоит ашәақәа зегь реиҳа сара сгәы ззыбылуа, есымша слымҳа иҭаҩуа, избанзар абыржәы, амза 27 рзы, 28 рзы, ақалақь ахы инақәҭырҭәуаз аҽны сара ҭыхра сырмышьҭӡеит, избанзар зегь реиҳа ишәарҭан убри аҽны, аҷкәынцәа Даур Инаԥшьбеи, Енвер Арџьениа, Ахра Акаба дара рхала ицеит, сара сынрыжьит астудиаҿы, бара џьарак ҟалар аефир ахь бҭырҵуеит, апрограмма еиқәыршәала ҳәа. Убасҟак исҭахын сцар, издыруан ишыӡбахоз аибашьра разҟы, аха сынхеит, санынхаз исыдырҵеит Чечентәылатәи ашәаҳәаҩцәа аибашьра зегьы азыҟан, убырҭ баарыдтәалан ашәақәа ҭабҩлоит ҳәа. Арахь адгьыл сыхон, сгәы ҭагылаӡомызт, иҟаз здыруан аҵыхәтәантәи аибашьрақәа шцоз, аха астудиа сыҩнатәаны смикрофон кны абарҭ аконцерт анҵара саҿын. Ҩ-сааҭк ицоз аконцерт анысҵеит, исгәалашәоит. Нас убри еиқәхеит. Усҟан имҩаԥысуази сара слымҳа, иахьагьы слымҳа иҭаҩуа инханы иҟоуп. Убри аконцерт анҵаны саналга, ахәылбыҽха амонтаж ҟаҵаны саналга, аиааира гәырӷьара мш сарҳәеит. Афильм ахԥатәи ахәҭаҿы ахәаԥшцәа ираҳараны иҟоуп ашәа ҿыцқәа ааба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аибашьра адәаҿы иаԥырҵоз ажәеинраалақәа ирылху. Ашәақәа ҭаҩуп астудиа Ама Рекордс аҿы. Аранжировка аҟаҵаҩ Алхас Маркулиа иазгәеиҭоит урҭ ҟазара ҳаракыла аус шрыдуло, иҿыцу аҩаӡара шрымоу. Апроект автор Емма Хәаџьаа илҳәоит ашәа ҿыцқәа егьырҭ реиԥш жәлар рыбзиабара шроуа. Урҭ аԥхьа иҟаҳҵаз ашәақәа зегьы ажәлар ирдыруан, избанзар иара убри аибашьра анцозгьы ҳахьӡаны иныдҳарбоз ыҟан, аха ус иҟалеит, нас уи аха аныҟамызгьы. Убри азыҳәан, ну, знык-ҩынтә ираҳахьазаргьы аӡәгьы имаҳаӡац. Аха сара сгәанала, урҭ ашәақәа ироуеит аҿиара, аԥеиԥш роуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар даара гәыблыла иҟаҵоуп, егьырҭ аҩбатәи ахәҭақәа раҵкысгьы иаҳа ҟазарыла иҟаҵоуп, избанзар иаҳа џьабаа даҳбалеит, ушьҭа ҳаргьы ҳамҵеи аҟаҵашьа ҩышықәса, хышықәса рыла иаҳа еиӷьны ҳазнеит ҳәа сыҟоуп. Иара афильм ахаҭагьы, аҭыхшьа, амонтаж программа ҿыцқәа ҭаҳҵааит, аҭыхшьа даҽакала ҳазнеит, иаҳа-иаҳа иагәылоу рацәоуп, ишҭыху иаҳа џьабаа дбалоуп. Афильмқәа рыхәҭак раԥҵараҿы алагала дууп ҳтәылаҿы раԥхьатәи амобилтә оператор Аҟәа Фон. Дара ирыбзоураны ҳтәыла аҩныҵҟа аиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рҿы иалыршахеит аконцертқәеи афильмқәа рӡыргарақәа реиҿкаара. Аҟәа Фон аханатә ҳара ҳаруаа реиҳабы адгылара анаҭеит. Уи ҳтәылаҿы зегь реиҳа зымҽхак ҭбаахаз, жәлар рыбзиабара зауз проектны ирыԥхьаӡоит. Ари апроект абиԥарақәа еиднакылоит, насгьы иҳанаҭаӡом аибашьра аҵакы ду ахашҭра. Убри изы шәааҳаԥхьоит зегьы арыцхә 27 рзы. Абра иҟалоит апрезентациа ахԥатәи ахәҭа апроект. Ҳгәыӷуеит, ауаа иргәаԥхоит ҳәа. Апроект аус адызуло зегьы ахәаԥшцәа ирзыԥшуп сентиабр 27, асааҭ 18 рзы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны Аинар аҟны иаатит ареспублика ақыҭақәа рыбжьаратә школқәа жәпакы рҵаҩцәа рфотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Уи рыбзоурахеит аиҿкаара World Vision-и иҳәынҭқарратәым аиҿкаара Адунеии. Ацәыргақәҵаҿы иалкааз аҭыхымҭақәа ирызкуп Наала Ақаҩԥҳа ланҵамҭа. Жәларбжьаратәи аиҿкаара World Vision Аԥсны иҟоуижьҭеи 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит. Ари аамҭа иалагӡаны араҟа имҩаԥнагахьеит еиуеиԥшым апроектқәа. Урҭ ируакуп шықәсык иалагӡаны Аԥсны имҩаԥысуаз апроект «Адунеи ахәыҷы иблала» захьӡу. Ари апроект иадыԥхьалан Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 10 қыҭак. Ақыҭа хәыҷқәа рзыҳәан еиҿкаан хыԥхьаӡара рацәала аинтерес зҵоу атренингқәа, аекскурсиақәа, аиԥыларақәа, аицлабрақәа. Апроект хықәкы хадас иамоуп Аԥсны ақыҭақәа рҿы инхо ахәыҷқәа раԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы ирыхәаша адыррақәа рыҭара, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла рырҿиара. Насгьы Аԥсны аҿар реизгара, аиҩызара рыбжьаҵара. Апроект «Адунеи ахәыҷы иблала» аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзыҳәан еиҿкаан апрофессионалтә фотоҭыхыҩцәа злахәыз атренингқәагь. Урҭ рхыркәшамҭаз ахәыҷқәа ирыҭан адҵа, досу ииҭаху афотосахьа ҭихырц, анаҩс уи азҟазацәа ахә ршьарц азы. Ари адҵа иагьалҵшәахеит иахьатәи ацәыргақәҵа. Еилкаау усуп ахәыҷы изы, аабатәи, ажәбатәи акласс аҿы итәоу ахәыҷы изы афотографиа ҭыхны уи иаразнак ацәыргақәҵахь узааго, аагара даара иуадаҩуп. Убри азы Ибрагим Ҷкадуа, зегьы еицырдыруа ажурналист, афотограф, убри дырзаԥхьон алекциақәа, убри нас еиҳараӡак ихадараз, нас аамҭа рацәаны имаӡамызт иара, аха еиҳа ихадараз амоментқәа рзы еиҭеиҳәеит ахәыҷқәа. Хьыбла Ҷыҭанаа лажәақәа рыла, лара даара бзиа илбоит ахәыҷқәа рфотосахьақәа рҭыхра, уи иахьа иӡырылгаз аусумҭагьы ианыԥшуеит. Зегь раасҭа бзиа избоит ахәыҷқәа рсахьақәа рҭыхра. Урҭ иазыҟаҵан, иартәаны иҭысхӡом, абас ишаасырҭыххьоу ргәырҽанӡамкәа иҭысхуа бзиа збоит. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа даара ҵак ду рымоуп еиҳарак ақыҭаҿы инхо ахәыҷқәа рзы, уи иднарҵаз рацәоуп. Аорганизациаҟны ҳахьалаз, ақалақьқәа рҟны ҳахьаҟамыз, Черниговҟа ҳаҟан, аекскурсиақәагьы аҟан ирацәаны, аҩызцәа ҿыцқәа ҳарҳаит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аорганизациа абри аҩыза ашанс иахьҳарҭаз, абас ҳхы иалаҳархәыртә еиԥш. Апроект «Адунеи ахәыҷы иблала» иалахәын 40-ҩык ахәыҷқәа. Зынӡа урҭ иаԥырҵеит 3000 инареиҳаны аҭыхымҭақәа, аха урҭ рахьынтә 46 роуп иалкаахаз, иахьатәи ацәыргақәҵа иалахәхазгьы. Афотоҭыхымҭақәа еиҳарак ирныԥшит Аԥсны ақыҭа ԥсҭазаара. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа араҟа иӡыргаз аусумҭақәа даара иҳаракны рыхә ршьеит. Лара лхаҿсахьа ҳмырбаӡакәа, нас абри абзиара ҟазҵо ауаҩы ахаангьы сара соуп ҳәа ихы цәыригаӡом. Убас еиԥш абри амра ашәахәақәа, амра ацыԥхьқәа лара дызусҭоу ҳмырбаӡакәа, лнапсыргәыҵа неидкылан, абас зегьы ирзылшо, убыс еиԥш асимвол расҭоит сара сгәаанагарала сахьахәаԥшуа, цәгьалаҵәҟьа сгәаԥхеит асахьа, зегьы иаша азыҳәан ахәыҷқәа абра иахьа асахьақәа зцәыргақәҵа рсахьақәа иҟоу зегь улаҟны иааиуеит, зегьы ссируп. Ацәыргақәҵа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. 46 усумҭа рҟынтәи иалкаан хә-фотосахьак, урҭ равторцәа ирыҭан аҳамҭақәа. Ацәыргақәҵа хыркәшахоит цәыббрамза 27 рзы. Наала Қаҩԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеилҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәманшәалаз. Асабша мҽыша амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәала. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, асабша аԥҭақәа хылоит, уахынла ашьыжьқәа леиуеит аӡын мацәыс ацны, ҽынла амш еилгоит. Амҽышаҽны амш бзиахоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 5-ак рҟынтәи 90% ҟалоит. Ашьхара иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, аԥша изадоуп, секундк ала аласра 5-7 метр. 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 14 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 9 градус, ҽынла 16 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 11, ҽынла 18 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 14, ҽынла 21 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 15, ҽынла 22 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа. Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 22 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, сентиабр анҵәамҭаз амшқәа бзиазар, аӡын маҷк иԥхарахоит. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск «Амш еикәшара». Здравствуйте. В рамках рабочего визита в Мордовию премьер-министр Республики Абхазия Беслан Барцыц встретился с главой Республики Мордовия Владимиром Волковым. Глава Мордовии проинформировал абхазскую делегацию о развитии республики за последние 10 лет. Так, по его словам, большое внимание в Мордовии уделяется высокотехнологическому машиностроению. Активно происходит модернизация производства. 80% заводов страны уже обновлены. Со своей стороны премьер-министр Абхазии Беслан Барцыц выразил признательность за приглашение и тёплый приём, оказанный правительством республики. Барцыц отметил, что делегация Абхазии успела посетить ряд объектов, и высказал заинтересованность широким спектром продукции, производимой в Мордовии, который может быть очень полезен для Абхазии. При этом премьер-министр Республики Абхазия предложил создать рабочую группу по развитию экономического взаимодействия между торгово-промышленными палатами Абхазии и Мордовии. А сейчас рубрика «Ко Дню Победы». В эти дни 23 года назад. 23 сентября подразделения абхазской армии на Западном фронте продолжили успешное наступление. Освобождены здания средней школы номер 16, бывшего Сухумского райкома партии, второй поликлиники, кондитерской фабрики, завода газовой аппаратуры, химзавода и Сухумской телефонной станции. Абхазские бойцы приостановились на Старопосёлковом направлении, на подступах к зданию строительного треста номер 6, на Новорайонском направлении у ПТУ, Малого рынка и семейного общежития. Освобождена Сухумская гора и фуникулёр. В это время на Восточном фронте 6000-ная группировка противника, усиленная многочисленной бронетехникой и артиллерией, пошла на прорыв со стороны Очамчиры по направлению к городу Сухум. Наиболее тяжёлые бои проходили в районе сёл Тамыш, Ануа-Арху и Кындых. Но всё же, благодаря стойкости наших бойцов, противник не смог прорвать оборону абхазской армии. Скажи, командир, это твой первый танк? Да, первый танк. Презентация третьей, заключительной части музыкального фильма «Ҳара ҳаруаа реиҳабы. Песни нашей победы» состоится 27 сентября, в день освобождения столицы, на набережной Махаджиров у колоннады. О подготовке к презентации расскажет Амра Амичба. Масштабный музыкальный проект, аналогов которому нет в республике, подошёл к своему логическому завершению. Сейчас идут последние работы по монтажу третьей части фильма. Благодаря музыкальному проекту «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» журналиста Эммы Ходжаа песни военных лет обрели вторую жизнь. Огромная работа проделана. Мы завершили реконструкцию песенного военного фольклора. Приняли такое решение, взяли все знаковые здания в городе, за которых шли бои, и столицу, и просто вот город живёт вот сегодняшней жизнью, ездят машины, люди что-то покупают, ругаются, встречаются, и на высоте, на этих знаковых зданиях, на стенах идёт наш архив. Он живёт, вначале может показаться, что он живёт отдельно своей жизнью, как прошлое, но когда всматриваешься, понимаешь, что это вот та основа нашей сегодняшней жизни. Презентация состоится в день освобождения Сухума на набережной Махаджиров. Эрик Микаа принимал участие во всех трёх частях фильма. Начинал он как исполнитель песни, затем сценарист, а к завершению трилогии выступал уже как один из режиссёров на съёмочной площадке. Он же является и режиссёром церемонии презентации фильма. Это будет живая вокально-инструментальная музыка, лучшие хиты из всех остальных сезонов. Это будет закрытие, конечно же, вообще проекта, и, соответственно, у нас некие интересные информационные локации будут по набережной, как уже принято, как завелось с самого начала. Это будут лица героев, это будут узнаваемые какие-то, событийная хронология будет по войне от начала до конца. И у зрителя будет возможность пройтись с площади Сергея Васильевича Багапш, посмотрев всё это, ощутив всю эту атмосферу, впитав до проведения нашего мероприятия. В отличие от первых двух частей проекта, в которые вошли популярные песни военных лет, в третьей части «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» представлены восемь редких песен, звучавших в узком кругу, а также новые песни на стихи бойцов. К примеру, семья Николая Джонуа предоставила неоконченную рукопись стихотворения. Из проекта в проект над музыкальным сопровождением фильма трудятся аранжировщики и музыканты студии «Ама Рекордс». Работали над аранжировками. Ну, из нового то, что всё-таки звучание, я думаю, что именно как бы если смотреть с точки зрения студийной работы, да, мы уровень, так сказать, подняли. В 2011 году компания «Аквафон» поддержала идею создания музыкального фильма «Ҳара ҳаруаа реиҳабы», посвящённого первому президенту Абхазии Владиславу Ардзинба. И вот уже 5 лет первый мобильный оператор является генеральным спонсором проекта. Песни с этого проекта стали хитами не только в Абхазии, но и за рубежом, особенно в республиках братских народов наших. Наша компания является генеральным спонсором проекта, и мы горды тем, что являемся частью такого социально важного проекта. Проект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» является неким связующим между поколениями и не даёт нам забывать о большой значимости нашей войны и тех, кто воевал. И всех мы приглашаем 27 числа на набережную, на колоннаду, для того, чтобы вновь проникнуться этими песнями и поблагодарить ту команду, которая занимается этим проектом. Проект «Песни нашей Победы» посвящён самой важной теме — Отечественной войне народа Абхазии, что даёт ему особенную, объединяющую силу. Вне всякого сомнения, фильм вызвал глубокий отклик в душе каждого гражданина республики от мала до велика. Песни поют даже в детских садах и школах, а аудиозаписи звучат из окон квартир и машин. Для меня главное была идеологическая составляющая. Собрать вот этих ребят, чьи отцы погибли на войне, чьи отцы воевали, и сохранить вот эту вот преемственность. У нас это получилось, у нас в результате съёмок сложилось такое братство, братство «Ҳаруаа реиҳабы». За 3 года они выросли, они стали другие, они даже больше стали походить на своих прототипов в фильме, если заметили, там жест отца, взгляд отца. И они такие же, как их отцы. Если надо будет, они, конечно же, повторят их подвиг. «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» — это уникальный проект, масштабы которого трудно переоценить. И реализована основная идея фильма, которую ставили перед собой авторы — сохранение связи и преемственности поколений. Амра Амиџьба, Беслан Джинджолиа, Абхазское телевидение. На заседании Президиума Академии наук Абхазии академики рассмотрели вопрос о присвоении званий почётного доктора и почётного профессора Академии наук Абхазии. Важно отметить, что присвоение почётных званий происходит в истории Абхазии впервые. Академики рекомендовали для получения звания почётный доктор Академии наук Абхазии писателя Алексея Гогуа, историка Миру Инал-ипа, литературоведа, публициста Руслана Кабба и лингвиста Владимира Касландзе. Кандидатура профессора Казанского федерального университета Нафисы Мингазовой была выдвинута в качестве претендента на звание почётный профессор АНА. Ещё одно значимое в научной среде Абхазии имя было озвучено на заседании Президиума Академии. К почётному званию иностранный член Академии наук Абхазии был представлен академик Российской академии наук, президент Южного научного центра, профессор Геннадий Матишев. По итогам голосования все кандидатуры получили единодушное одобрение. Начало учебного года в Псху совпало с ещё одним событием для села — открытие новой церкви. Храм Иоанна Крестителя открыл свои двери для верующих. За последние 100 лет храм освящают здесь впервые. Золотые купола вместо мраморных стен дерева. Это сооружение создано без единого гвоздя, лишь с использованием топора. Но сложность строительства заключалась не только в этом. Рельеф местности и отдалённость высокогорного села затрудняли доставку строительных материалов. Но цель была достигнута. После девятилетнего строительства храм Иоанна Крестителя открыл свои двери для христиан. И символично, что этот день совпал с праздником Рождества Богородицы. Сколько усилия и какая сложная дорога, как это всё надо было, каждое бревно, каждый предмет, который вы видите, сперва надо было привезти в Абхазию, а потом уже разными путями её надо было доставить в Псху. Мы, люди, не сможем друг другу оплатить эти своими силами. Сам Господь отблагодарит вас всех. В Абхазии это единственная церковь, сооружённая без единого гвоздя. В России же таких около пяти. Настоятель храма Иоанна Крестителя в Псху, управляющий Абхазской православной церковью иерей Виссарион Аплия не смог присутствовать на торжестве, так как принимал участие в открытии храма Пресвятой Богородицы в селе Адзюбжа. Виссарион Аплия 10 лет назад освятил место, на котором должно было начаться строительство храма Иоанна Крестителя. И вот это свершилось. За последние 100 лет здесь впервые проходит обряд освящения церкви. Божественную литургию с самого утра провели отец Василиск и отец Игнатий. Дому Твоему подобает святыня, Господи, долготрудних. На вас уповает весь христианский мир. Вашими молитвами, чаяниями вашими живут православные христиане сегодня, по крайней мере, во всей Святой Руси. На Псху смотрят, как, знаете, как на такое горнее место. Это, знаете, что-то такое, приближённое к горнему Иерусалиму. Я помню, это понятно, что это такое. Это апокриф, это не какое-то такое святое изречение, но тем не менее. Кто на Псху не бывал, тот Москвы не видал. Я такое слышал ещё, помню, ещё был мальчиком совсем. Да, вот, так было приятно. И очень хорошо, что я сегодня побывал у вас здесь сегодня. Вот. И вот это вот действие, что мы совершили, благословение и освящение храма, чтобы здесь у вас была литургическая жизнь, была литургическая молитва, это очень высоко, и святче этого ничего не может быть. Церковь была возведена на пожертвования верующих. Главный инициатор строительства — Наталья Гержова. В храме уже идут молебны, он украшен иконами. Прихожане собираются здесь, чтобы помолиться. Сима Аргун, Алина Кортава, Астамур Гожба, Абхазское телевидение. Окружающая действительность глазами детей. В Сухумском доме творчества «Айнар» открылась выставка фоторабот учащихся школ Республики Абхазия «Глазами детей». Её организаторы — международная гуманитарная организация World Vision и местная неправительственная организация «Адуней». В Доме творчества «Айнар» открылась необычная выставка. Окружающая природа, исторические места, местный колорит — и всё это детскими глазами через объектив фотокамеры. Альбина Лацузба из села Акум — одна из самых талантливых участниц конкурса. Это мнение профессионального жюри, присудившего ей победу в проекте. Яркие натуральные цвета, красота полей, растений, гор — всё это заставило девушку по-другому взглянуть на окружающий мир и взяться за фотокамеру. Альбина помнит каждый свой кадр. Фото ещё не стало смыслом её жизни, но уже прочно заняло место хобби. Это мой брат, мы были на море, и я вот случайно такой кадр так сфоткала. Мне очень нравится этот проект. Я познакомилась, приобрела новых друзей, познакомилась со сверстниками из разных сёл, из разных городов. И мне очень нравится проект, просто нет слов. И очень жаль, что этот проект так заканчивается. Проект международной гуманитарной организации World Vision длился целый год. В нём были задействованы учащиеся сельских школ многих районов Абхазии. Главная цель — получение дополнительных навыков, необходимых для успешной самореализации. Мы устраивали регулярные встречи между молодёжью из разных районов, старшеклассниками из разных районов Абхазии, от Гала до Гудауты, были разные сёла. Они встречались, делились опытом, интересами своими, то, чем они живут, и на те идеи, которые находили общий отклик, они писали проекты. Лучшие проекты получали гранты, они их осуществляли совместно. Дополнительной активностью в рамках этого проекта это был курс фотографии. Очень короткий курс. Буквально в рамках нескольких встреч с профессиональными фотографами им было рассказано про азы фотографии и предложено ловить те моменты, которые им интересны и которые бы они хотели показать своим сверстникам другим из других районов. И сегодня мы видим те вот моменты, которыми они хотят поделиться со всеми нами. Участие в проекте помогло Софье Козлитиной принять решение заняться фотографией профессионально. За спиной у девушки три работы, главный лейтмотив которых — местный колорит. Приходится много фотографировать, чтобы тот единственный лучший кадр не упустить, признаётся школьница. А заодно и открывает небольшой секрет. Эти фото постановочные. Это было снято в нашей деревне Царча где-то в мае. Мы хотели показать культуру, традиции и, наверное, народный стиль. Я не профессионал, но раньше тоже пыталась что-то фотографировать, связанное с природой. На завершающую конкурсную выставку представлены 50 работ 38 учащихся сельских школ. А всего их было около 3000. Проект существует всего один год, но и за это небольшое время ребята узнали много нового, развили свои способности и получили возможность продемонстрировать свои достижения. Совершенно разные фотографии объединяет то, что они получились искренними и живыми. Нисфа Аршба, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. 25 сентября на набережной Махаджиров пройдёт четвёртый международный молодёжный арт-фестиваль «Прогулка по набережной», который проводится в основном для молодёжи, желающей проявить свои творческие способности и продемонстрировать их жителям города и республики. Основные задачи акции — привлечь внимание жителей и гостей Абхазии к современному творчеству молодёжи, а также возрождение культуры чтения, пропаганда искусства и народного творчества. Проект создан специально для продвижения различных направлений национальной культуры: музыкальной, театральной и танцевальной, художественной, а также литературной и библиотекарской. В завершение о погоде. По сообщению гидрометеослужбы, в выходные дни в Абхазии ожидается неустойчивая погода. В субботу переменная облачность, ночью и утром временами дождь с грозой, днём без осадков. В воскресенье преимущественно без осадков. Температура воздуха ночью плюс 14-16, днём плюс 21-23 градуса. Абри ала уахатәи ҳдырраҭарақәа рпрограмма хыркәшоуп. Аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.